Jelang pelaksanaan pemilu 2019 nang semakin dekat, ternyata permasalahan pemasangan baleho pun semakin memanas. Di Amuntai Hulu Sungai Utara, baleho salah saurang caleg DPR Republik Indonesia kada diperkenankan dipasang di beberapa titik oleh Bawaslu Amuntai atas perintah Bupati Hulu Sungai Utara. Jelang pelaksanaan pemilu 2019 nang semakin dekat, ternyata permasalahan pemasangan baliho caleg pun semakin memanas. Nang kaya di Amuntai Hulu Sungai Utara, baliho salah saurang caleg DPR Republik Indonesia Guntur Prawira kada diperkenankan dipasang di beberapa titik. Larangan pemasangan baliho Ketua DPW Partai Nasdem Kalimantan Selatan tersebut dilakukan oleh Bawaslu Amuntai atas perintah Bupati HSU. Demikian dipadahakan General Service PT Wahana Inti Sejati Syamsuddin lawan Prima TV kamarian Rabu 13 Februari 2019. Menurut Syamsuddin, pihaknya sudah lawas memiliki tihang baliho di Simpang Lima Amuntai, wayah dipergunakan memasang baliho milik caleg DPR Republik Indonesia Guntur Prawira, wan berjalan sekitar 5 hari, tiba-tiba baliho tersebut dilepas. Padahal kontrak nang diajukan ke instansi terkait di Pemkab Amuntai, izinnya 2 bulan atau hingga pertengahan bulan April 2019. Syamsuddin menegaskan, bila baliho nang dipasang itu kada ilegal karena resmi memiliki izin dari instansi terkait. Syamsuddin berharap meminta keadilan pada pemerintah setempat lantaran usahanya di bidang advertising bisa terganggu. Yang ini Satpol PP, tapi Bawaslu-nya langsung turun ke lapangan, Mbak, ini. Alasannya? Alasannya adalah? Alasannya disuruh Bapak Bupati jar, kada boleh jar, Mbak, ini Partai Nasdem di sana, apa, dipasang selain Partai Golkar jar. Jadi ya sudah ai, Mbak, ini ya di luar itu ada juga kan PKS dicabutnya. Oh, jadi yang dicabut itu dari Nasdem, baliho Nasdem, sama, iya, PKS. Gambar Pak Guntur. Cuma yang ini resmi lah. Resmi, kami ada, ini bukti-buktinya ada dari lingkungan hidup. Ini izin dari lingkungan hidup ada, Mbak, ini kan sudah ulun urus jua semalam, Mbak, ini kan. Ya, kami kan mengikuti aturan jua. Kalau dari KPU-nya pun ada, dari Bawaslu-nya pun ada, yang mana boleh, yang kada boleh kan, ulun ada meminta. Nah, setelah ini yang anehnya tuh, nah, kok kalau memang kada boleh kan seharusnya dari awal. Ya. Ini kan sudah kami urus sampai izin ke sana kemari. Berapa hari jalan tuh pasang? Yang pasang tuh sekitar, kalau sudah berdiri itu sekitar 4 sampai 5 hari. Winardi Setiono, salah seorang kader Partai Nasdem, sangat kecewa wan menyesalkan adanya tindakan pelepasan baliho milik caleg DPR Republik Indonesia Guntur Prawira ini. Apalagi pelepasan ini menurut habar diinstruksi langsung oleh urang nomor satu di Hulu Sungai Utara. Seharusnya pemerintah Kabupaten Amuntai turut menjaga kondusivitas Kalimantan Selatan nang sudah berjalan dengan baik ini, bukan malah menimbulkan permasalahan. Apalagi pelepasan itu informasinya dari bupati lah. Instruksi langsung dari bupati. Instruksi langsung dari bupati dan juga ada mengatakan bahwa partai lain tidak boleh dipasang di Hulu Sungai Utara. Yang ada hanya Golkar. Nah, dan di sini saya juga menghimbau ya kepada Gubernur Kalimantan Selatan selaku pembina partai ya untuk memberikan teguran masalah ini. Ya. Karena kan yang kita tahu, apalagi bupati kan sebagai kader Golkar dia. Ini nanti kalau misalnya digoreng orang, maka akan jadilah sebuah pertengkaran yang tidak akan berhenti di situ saja. Nah, ini betul-betul harus ditindaklanjuti. Ya. Dan kita sangat berharap sekali agar Pak Bupati ya legowo dalam rangka demokrasi ini. Kita kan menghadapi demokrasi ya, bukan arogansi ya. Kalau arogansi sih lain lagi ceritanya. Sementara itu, baliho nang dipasang kada hanya dari Partai Nasdem saja, namun ada jua dari PKS.